أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Ал-МутӀаффифин, и терза эшош берш, царах лаьцна суратан тафсир деш хьадолуш дара вай. Вай тӀекхаьчнера, цара и болх лелочу хенахь, ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. Царна шаьш гӀовттур дуй ца хаьа теха царна? Ойла ца йо теха цара, къематдийнахь шаьш и харц дуьнен чохь лелийна харцонаш, нах Ӏехабар? Ца нах къематдийнахь хьесап дийр дуй шайна, жоп доьхур дуй ца хаьа теша царна? ليوم عظيم ма дара и, доккха инзаре де ма ду иза. يوم يقوم الناس لرب العالمين. И нах АллахӀан Ӏазза ва Джалла хьалха дӀахӀуьттур болу де ду иза, Цо царна хьесап дийр долуш. Цара мел йина долу Ӏамалшех Цо жоп доьхур долуш, хьесап дийр долуш. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: Оцу дийнахь, كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. Оцу дийнахь шуна хьесап дечу хенахь, шу Ӏамалша, дика Ӏамалш тӀехь йолуш, шайн къаьсттина шен тептарш хир ду шуна, вон Ӏамалш тӀехь дӀаяздина кхин тептарш хир ду шуна, боху цо. Масех Ӏамалш цхьатера яц шуна. كلا, цаьрга, царна дов деш, царна кхерам тосуш боху цо иза. Шу иштта хила дезаш ма дацара, и де дицдина, хьесап шайна хир дац моьттуш, и харцонаш лелош, Ӏеса а лелаш, лела дезаш ма дацара шу, лелачохь ма дац шу хьал. И كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. Ӏесанех вон Ӏамалш тӀехь йолу жайнаш сиджин олуш меттехь хила ма ду церан тептарш. Шу аша лелош дерг дуй нах Ӏехабеш? Хуьлийла иза терза узучу хенахь уьш Ӏехош, хуьлийла кхин агӀор, царна зуламаш деш. Нахана къинош хьаьрчаш дуьнен чохь лелаш болчаьрга. Къинош, إن كتاب الفجار, Ӏесанех, керста нах хуьлийла, я къинош хьаьрчаш болу нах, бусалба болуш къинош хьаьрчаш берш хуьлийла уьш. Ӏеса нах, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу хӀиттина долу дозанаш хеда а деш, шайн дегӀо бохург а деш, боьха лелаш, дуьнен чохь лелаш болу нах, хьанал-хьарам ца къастош болу. Церан Ӏамалш мичахь дӀаяздина хир ю? لفي سجين, сиджин олуш меттиг ю цигахь. Сиджинехь хир ю, ду церан и тептарш. وما أدراك ما سجين. ХӀун ю техьа сиджин? Хьуна хьан хаийтина сиджин хӀун ю, я Мухьаммад? Хьуна хьан хоуьйтур ду сиджин хӀун ю? Мичахь ю и сиджин? Шен чохь Ӏесанех Ӏамалш дӀаяздина долу и тептар сиджин меттехь ду боху, мичахь ю техьа сиджин? ХӀун ю техьа сиджин? كتاب مرقوم, тептар ду и, шен тӀехь цара мел дина хӀума дӀаяздина долу. Мастур, мактуб аьлла Ӏеламнаха. Шен чохь цара мел дина долу хӀума, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна магийна мел доцуш долу дуьнен чохь, Делан дозанаш хеда деш, АллахӀа хьарам дина хила долу, цара ма де аьлла долу хӀума, ша дерг а цара мел динарг дӀаяздина долу и тептар ду хьуна иза, боху цо. كتاب مرقوم. И тептар, كتاب مرقوم. Сиджинехь, Сиджин меттиг ю хьуна, китабун маркъум, шена чохь и тептар, дика Ӏамалш, вон Ӏамалш дӀаяздина долу и тептарш дуй, шена чохь дӀадиллина долу меттиг ю хьуна. Сиджинехь ду-кх церан и тептарш, вочу нехан Ӏамалш тӀехь йолу. Церан Ӏамалш массо а язйина, юьззина, цара мел динарг тӀетоьхна а доцуш, дӀадаьккхина а доцуш, цара йина йолу Ӏамал дӀаяздина йолу и тептар сиджинехь ду-кх. ТӀаккха Ӏеламнаха тайпа и сиджин мичахь ю аьлла, хьадисехь деана дуккха Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду, ворхӀалгӀа уггар бухахь стигалш ю, ворхӀалгӀа стигал бухахь цхьа лам бу, оцу лам бухахь ю баха и сиджин. ВорхӀ стигал бухахь аьлча. Ӏеламнаха хӀун баха, Ибн Касира шен тафсир чохь олу цо иза. Ду дуьнен чохь Дала кхоьллина долу дуьне муха ду, хьо охьа мел воьду, гатлуш, гатлуш, гатлуш хуьлу. Хьала мел воьду, хӀума хьуна дӀасаца шорлуш, дӀасаца шорлуш хуьлу. Стигала саг кема хьаладолчу хенахь меттиг дуьххьара хьалагӀотта аэропорте, хьаладоьдаш, и кеманах хьала мел долу, партане хуьлу-кх иза. Иштта стигала шуьйра ма ю. Латта хи чу, хьо чу воьдучу хенахь гина-кх вайна. Хьо буха мел воьду, цу бухахь давление хуьлу-кх, тӀе тӀе цигахь. Иштта ду дуьнен кхоьллина низам. Буха мел воьду, цигахь гатто хуьлу, хьала мел воьду, цигахь паргӀато хуьлу. Иза ворхӀалгӀа стигал, ворхӀалгӀа латта дуй, латта бухахь кхин цхьа латта ду, цу бухахь кхин цхьа латта ду, иштта ворхӀ латта ду. Оцу ворхӀ латтан бухахь, бухахь долу ворхӀалгӀачу латтан цу бухахь ю баха и сиджин и меттиг. Уггаре готта, юкъ, готта меттехь. Цигахь ду баха и сиджин. Церан тептарш, церан Ӏамалш, вон Ӏамалш дӀаяздина долу тептарш, Ӏесачу нехан тептарш цу сиджинехь ду баха. Бара ибн Ӏазибс дийцина долу хьадис дуй, Сахьихь Муслим чохь деана долу. Цо цигахь деха хьадис дуй, вон стаг веллачу хенахь цунна са далар хала хуьлу, маликаш хьа а дохий. Цунна тӀехуьттучу хенахь и маликул мавт са оьцуш ду, уггар ирчу сибатехь доху цунна иза. ТӀаккха цо и са цунна хьаозадо, кога пӀелгаш чуьра ницкъ беш хьаладоккху цо и са. «ВанназиӀати гӀаркъа», цхьаболчара иштта тафсир дан тӀедогӀур ду вайна иза. И маликаш дуй бу ша, Ӏеса нехан синош хьадохучу хенахь ийза а деш хьадохуш болу. Кхин цхьа Ӏазап ца хилча, и са долучу хенахь цунна хуьлуш долу хало кхачаме яра аьлла. ТӀаккха и хьадаьккхина и са, цул тӀаьхьа жуьгӀрати чуьра еана юкъе хьарчо шега, марчо хир ду, чӀогӀа вон хьожа а йохуш, дуьнен тӀера цунна хьожа кхеттехь адам Ӏалур дацара аьлла. ХӀаллакьхир дара аьлла адам. Цу чу а хьарчадой, и са стигал, шолгӀа стигал тӀе хьала ца кхочуьйту иза, хьенех. ДӀагӀо цунна, цунна Ӏамалш тептарш сиджине. Цунна Ӏамалш тӀехь тептар сиджине дӀагӀо. Олий, шен и са цунна дегӀан каш чохь дӀатуху аьлла ду. Оха латтах уьш кхоьлла-кхоьлла цу чуьра гӀовттур болуш бу. Латтах гӀур болуш бу, цу чуьра гӀовттур болуш бу олий. Дикачеран синоша дуьххьара стигалара тӀе, шолгӀа стигалара тӀе са долчу хенахь атта хир ду цунна, хазачу сибатехь догӀур ду цунна иза. ТӀаккха са далар атта хир ду цунна. ТӀаккха хьенех кӀант, хьенех кора бохуш, дуьххьара стигалара тӀе, шолгӀа стигалара тӀе цара цунна кхаьънаш бохуш, иштта, цаьрга саламаш луша, ворхӀалгӀа стигалара тӀе хьалабевр бу уьш аьлла. Уьш Ӏиллийюн олий, хьадогӀур ду, цига дӀадуьгу цуьра синош. Суннат ду хьуна, Къуръанна хьа ма дости. Пайхамар суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан шарихьатан лил Къуръан деана ду баха цара. Къуръан хьадоьстуш, хьо цунах кхетавеш. Пайхамар шен дахар, дегга дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелаш Къуръан дара иза. Ӏайшас ма аллара, радияллаху Ӏанха. «Вайлун, вайлун йавмаизин лил муказзибин». Ма дакъазло ю-кх оцу дийнахь, оцу къематдийнахь, ма дакъазло. Хьанна? Лил муказзибин. Дала бахкийтина болу пайхамарш, цара деанарг харц деш, Делан дош харц деш, цо бахкийтина болу пайхамарш харц беш, хӀара Къуръан харц а дина, эхартахь хьесап хир ду аьлча, и хьесап харц а дина, шен дегӀан лаамаш тӀаьхьа а берзина, хьанал хьарам ца къасталуш, зуламаш деш, Ӏеса лелаш, боьхаш лелаш, эхартахь дика харц а деш лелаш болу нахана ма дакъазло ю-кх боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ма бохам бу-кх царна. Хьо къинош хьарчдеш хьо лелар ма вац, хьо эхартахь долчунах хьо тешаш валахь, цигахь хьан хьесап хир ду хиъча. О дуьнен чохь стага, ша стаг вийча, ша хьан вуьйр ву хиъча, стаг вен ма ца вуьй со. Шен дӀатоьхча хьан тухур ю шен хиъча, дӀа ма ца тухий цо. Шен чекхдовлучу меттехь бен ца лела адам Ӏеса. Иштта, хьо дуьнен чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо хӀиттина долу дозанаш хьо хеда деш, хьанал хьарам ца къасталуш хьо лелаш вуй, хьан эхартахь болу кхетам бац хьан, я гӀийла бу хьан и чӀогӀа. Хьо тешам балахьара, цигахь хьан жоп дала деза, хьан хиъна хьан хууш далахьара, хьо ваьхьар ма вацара иштта хӀуманаш дан. Цундела ма дакъазло ю-кх эхартахь дерг Дала даийтина долу Къуръан харц деш. Оцу Къуръан дахьаш ваийтина пайхамар харц веш. Оцу Къуръан чохь Дала дийцинарг, пайхамар шен суннатехь дийцинарг, дала дезаш ду, эхартахь хьесап хир ду, къематдийнахь гӀовтташ дезаш ду бохуш долу. Ша долу хӀума а ца мел деана харц деш лелаш болу нах бац, Ӏеса а лелаш. Ма дакъазло ю-кх царна боху. «الذين يكذبون بيوم الدين», шаьш берш а эхартахь долу хьесап шен хир ду аьлла долу хӀума харц до цара. Пайхамар стаг дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала бохург тӀелаца, эхартахь хьесап хир долуш ду шуна, ялсамани шуна, жоьжахати шуна, Дала бохург динарг ялсамани чу гӀур ву со, бохург ца динарг жоьжахати чу гӀур ву со, Дала ваийтина пайхамар ву бохуш. ТӀелаца цо бохучу харц беш ма хилий цара. Иштта царна тӀаьхьа къемат даллалц тӀе мел бохуш болу керста нах а, Дала Къуръан чохь динарг харц деш болу нах буй, эхартахь вайн хьесап хир ду, къематдийнахь со велча со гӀоттур ву, ас цигахь хьесап суна хир ду аьлла, цунах тешаш боцурш и харц деш болу нах буй, царна ю иза. Дакъазло боху АллахӀ Азза ва Джалла. Оцу дийнахь ма чӀогӀа дакъазло ю-кх царна. Хьесап. Ахь мел дина Ӏамал жоп дала деза хьан. Дикачуьнца дика агӀор бекхам бийр бу, вочуьнца вон агӀор. И аьлча тешаш ма бац уьш. Царна ма дакъазло ю-кх боху къематдийнах хастеш болчарна. «وما يكذب», тӀаккха и харц хьан до хаьий шуна? Эхартахь долу къематде харц деш мила ву хаьий шуна? «وما يكذب به إلا كل معتد أثيم». И харц дийр ма дац, и эхартахь долу хӀума, хьесап. «إلا كل معتد», АллахӀан дозанаш хедош волчо бен, «أثيم», Ӏеса къинош хьаьрчош волчо бен, зуламаш деш. Шен дегӀан лаам деззарг деш. Дала хӀара ма де, къаркъа мегаш дац боху, цо молу иза. Зина мегаш дац олу, цо до иза. Риба ма леладе олу, цо до иза. Уьш къинош хьаьрча, нахана, бусалба нахана зулам ма де, бусалба стеган хӀума хьа ма яккха, охьа ма таӀаве. Цунна тӀе ма кховда, цуьнан сий тӀе ма кховда боху, кхеташ ву иза. Иштта АллахӀан дозанаш а хеташ, Ӏеса а волуш, шен дегӀан лаамна тӀаьхьа а ваьлла лелаш волу, боьха лелаш волу стаг ву дуьнен чохь цхьа а Дала хӀоттийна низам лар ца деш волу. Цара доккху и харц къематде. И къематде харц деш берш буй, царна ма дакъазло ю-кх оцу къематдийнахь. «إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين». Ахь цаьрга Делан аяташ дешчу хенахь цара олу: «أساطير الأولين», хьалхой хьалха хилла долу къаьмнаш, церан туьйранаш ма дийцахь, шира дийцарш ма дийцахь. Шира туьйранаш ду ахь дуьйцурш. Цу хӀумма вай санна къа а Ӏийна дӀабахана нах бу-кх уьш. ХӀинца хӀун, ахь церан къамелаш дича суна хӀун пайда бу вайна царах? Олу цара. Иштта ма дацара хьал. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша бохург ца дичарна Ӏазап хилар дуьйцуш, декъал хилларг декъал хилар дуьйцуш, дакъазавелларг дакъазавелла дуьйцуш, дийцарш, Къуръан чохь даьхкина дийцарш ахь царна деча. Цара и олу: «Кхул хьалха хилла даьхна ду нехан къам, хьалха даьхна ду къаьмнаш шира дийцарш, туьйранаш дуьйцуш ву хьо». Калла, хӀан-хӀа. И дац. Цара хилларг хӀун ду хаьий хьуна? Цара хилларг хӀун ду? И цара къобал ца хӀун ду? Иза бакъалц шира дийцарш ду уьш. Къуръан Делан дош дац аьлла. И дац царна хецарг. Бакъала, иза Къуръанах теша а ца теша, бакъала иштта шира дийцарш ду аьлла Ӏад дуьтуш дац цара иза. Цара хилларг хӀун дуй? بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Церан дегнаш тӀехь лацийла йолу мекх ю иза, цара хьарчийна долу къинош бахьана долуш. Уьш оцу дуьнен чохь Ӏеса хуьлу, цара Дала хӀиттина дозанаш хедадо цара, хьанал хьарам ца къасто цара, Ӏеса лела уьш, тӀаккха пайхамара шен хьадисехь ма-аллара, стаг, адамо къа хьарчийча, тӀадам тӀе даг тӀе тӀадам буьллу цунна. Цул тӀаьхьа цо тоба дича, дӀабой иза. Цо тоба ца дахь, и тӀадам цу тӀехь буьсу. Иштта и къинош хьарчош, хьарчош, и дог Ӏажло цунна, и Ӏаждайчу хенахь цу тӀе цхьа хӀума дӀа ца кхочу. Мекх лацало цу тӀе, хьехам чекх ца болу цунна. Хьанал дика дерг, вон дерг къасто ца до цо. Шен дегӀ лаам, шен дегӀо бохург деш, шен дегӀан там берг деш дӀалела иза. И ду цара хилларг боху, بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Цара хьарчийна долу къинош бахьана долуш, даг тӀе мекх лацаелла царна, царна ахь беш болу хьехам хезаш дац, нийсо гуш яц царна, хезаш яц царна. Шен дегӀан лаам бохург бен, шен дегӀан там бен, иза бен дац царна гуш. كلا, хӀан-хӀа, царна меттиг ма генахь ду хаьий боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Оцу дийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ гарех дӀахьулбина хир бу уьш. АллахӀ царна гойтур волуш вац цу дийнахь. Бусалба нахана ялсамани чохь гур волуш ву-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна ялсамани чу кхаьччу хенахь, Кхин хӀун деза шуна, эр ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вай кхин хӀун хир ду? Оккхул даккхий ниӀматаш, кхин кхул дика хӀун хир ду аьлча, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шений царна юкъахь долу пардо дӀа а даьккхина, ша гойтур ву царна аьлла. И гинчу хенахь цул доккха ниӀмат хир дац царна, олу Ӏеламнаха. «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Дика Ӏамал шен болчарна дуьнен чохь ялсамани хир ю царна, кхин а сов дерг хир ду царна. И сов дерг хӀун ду аьлча, АллахӀ гар царна. АллахӀ царна ша гойтур хилар. Цул доккха ниӀмат хир дац. Амма керста нахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна гойтур волуш вац ша. Царах ша уьш АллахӀ гарехьа дӀахьулбина хир бу. «ثم إنهم لصالو الجحيم». Цул тӀаьхьа уьш жуьжахати чу къуьйсур бу, АллахӀ цаьрга дӀахьожур вац ша, царна гойтур а вац. «لصالو الجحيم», жуьжахати чу къуьйсур бу уьш, цу чуьра йовхо ла еза церан, Ӏовша еза церан. «ثم يقال», тӀаккха цаьрга эр ду, цаьргара бехк боккхуш, уьш човхуш, царах кхаьрдаш: «هذا يومكم، هذا الذي كنتم به تكذبون». ХӀара дара шуна аша харцдинарг, хӀа? ДӀалаца. ХӀара Ӏазап хир дац бахари аша? Хьесап хир дац бахари аша? Эхартахь АллахӀ веллачул тӀаьхьа гӀовттур дац бахари аша? Жуьжахати, ялсамани яц бахари аша? ХӀа? Аша харцдинарг Ӏазап дуй? Дала бохург ца дича шуна Ӏазап хир ду аьллерий? ХӀа? ДӀалаца, Ӏовшаш йина Ӏазап. Аша хӀара ду шуна аса харцдинарг аьлла, царна эр долуш ду цаьрга. ЦӀаллиг цхьа хьала бойр бу, жуьжахати чохь хир бу уьш. والحمد لله رب العالمين. АллахӀ Ӏалашдойла жуьжахатех. АллахӀ Ӏалашдойла вай. АллахӀ лардойла вай бакъо харцъярх. Вайна Дала доссийна долу Къуръан, цуьнца бохург ца дар, цуьнца Ӏамал ца яр, цуьнан букъ тохар АллахӀ Ӏалашдойла вай. Дала ваийтина и Къуръан вайна кхетадеш, вайна хьадоссийча, вайна довзийча ваийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо бохург тӀе ца лацарх АллахӀ лардойла вай. Декъала волчу АллахӀ вай дахар хуьлийла, Дала бохург, пайхамар бохург дан а деш. Ӏеламнаха вайна билгал ма-дарра. Ассаламу Ӏалайкум. Со цхьа ши сахьт хьалха самавала нисделира тахӀажжуд ламаз дан. Сан тахӀажжуд санна дан мегар ду иза? Мегар ду тахӀажжуд дан. Ахь пхьуьй ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз даллалц, муьлхха хенахь хьо дӀавижина валахь, вацахь, ахьа тахӀажжуд дан йиш йолуш ду ахь. Амма дика дерг хӀун ду, дӀа а вижина, цул тӀаьхьа самаваьллачул тӀаьхьа. Хьайна и мерза йолу, и наб хьайна езаш йолу иза, цунах Делан шира юхакхетта деш ма дуй иза. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Шайн агӀонаш шаьш буьйсуш болу меттигера хьалаайбеш берш аьлла, АллахӀа Къуръан тӀехь хьахийна ду-кх, хьахийна бу-кх уьш. وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Буьйсанна кӀезиг бен наб ца йора цара. وبالأسحار هم يستغفرون. Сатосучу хенахь шайн къиношна гечдар доьхура цара. Цхьа салафаш олуш лакха, и тахӀажжуд дацахьара дуьнен чохь, кху дуьнен чохь ваьхна дов ма дацара. Кхин уггар дуьнен чохь шен хазахеташ долу хӀума иза тахӀажжуд. Цундела салафаш олуш хилла: لا يكون Ахьнаф ибн Къайс боху, баккха цхьа Ӏубадачех хилла иза, табиӀин ша волу. لا يكون عابد عابدا حتى يكون لديه خصلتان аьлла. Ӏабид, АллахӀ Ӏибадат еш волу, АллахӀ лай ву, дика лай, хир вац хьуна ши хӀума цуьнгахь дацахь. الصلاة والصوم аьлла. Ламази, мархи. Ламаз деш, мархи лардеш. Фарз ламаз, фарз кхочушдинчул цул тӀаьхьа суннат лардеш. Олуш хилла цара. Кхин олуш: إذا رأيت في الرجلين خصلتين, хьан стагехь ши хӀума цуьнгахь гахь. الصوم، حفظ اللسان والصلاة، فاعلم أن ما وراءه خير منها. Ши хӀума хьуна цуьнгахь гой, шен мотт ларбарий, ламаз цо лардарий. Хьуна хаалахь, цу шинна и шиъ ду хьуна гина долу, цунна тӀехьа кхин а дика дерг бен дац хьуна. Оцу хӀуманна тӀехь ледарло еш вуй, Хьайн ламаз тӀехь ладала лаьш хьуна стаг, ИбрахӀим ибн Адхьамас олуш лайца. Хьуна ламаз, фарз ламаз дийр дуьххьара ракаӀат, Аллаху акбар аьлла, маьждиг ламаз дӀадоьхкучу хенахь, хьуна дӀадоьхкуш гуш ваций, غسل يدك منه, хьайн куьг цунах цӀандила мегар ду хьуна олуш ла бац. И ламаз, Къуръан чу ламаз лардеш берш хьахийна бу-кх. والذين هم للصلاة فاعلون، حافظون, шен ламаз лардеш берш, уьш лардеш берш. Делах кхоьруш болу нах, уьш ламазе боьлхуш сихо еш хилла, и ламаз лардеш хилла цара. Ӏели кӀент-кӀант вара иза, цунна хаьттинчу хенахь, ламаз хан хиллачу хенахь, Хьасани кӀант хилла-кх иза, Ӏалих цуьнан цӀе хилла иштта. Ламаз дан хан хиллачу хенахь, юьхь тӀера бос бовр боху цунна. Ахь хӀун до иштта, ма чӀогӀа холчу хӀоьттича? أما تدرون بين يدي من أقف олуш хилла боху. Шуна ца хаьа со хьанна хьалха дӀахӀуттуш ву? Хийла ламаз дечу хенахь, салафаш маьждиге боьлхучу хенахь, азан далле хьалха дӀабоьлхуш хилла боху. Хьо ма хуьлийла Делан лай, кхайкхича бен маьждиге ца воьдучара ма хуьлийла хьо олий. Ламаз далле дӀабоьлхуш. Я имам Ахьмада Ӏуьйра ламаз далле араволура боху, азан далле аьлла. حي على الصلاة، حي على الفلاح, аьлча кхайкха ма кхайкхина, иштта дӀавахча мегаш ду и цига. Шен оццул чӀогӀа сутара болуш и ламазаш лардеш, шен хенахь деш, азан далле дӀабоьлхура уьш. Оха заман чохь хилла цхьа кхин дешна нах кхузара Ӏеламнах дуьйцу, цара уллехь болу мутаӀеламнах, мутаӀеламаш дуьйцу-кх. Азан далле 10 минот йисинчу хенахь, мичча новкъахь шаьш сафарехь валахь, лаббикъ, лаббикъ олий, сацийла, сацийла олий, милкъ маьждиг чу вигахь ша олий. Ламаз далле 10 минот хьалха дуьйна кечам бан ши маьждиг чу боьлхура уьш олий. Дика лайш буьйцу хенахь, массо а хенахь хилла, والذين هم لصلواتهم حافظون، يحافظون, шайн ламазаш лардеш берш. Ламаз лардеш бохург ду шен хенан чохь деш иза. Хенан чохь ца деш берш, ويل للمصلين аьлла, ма дакъазало ю ламаз деш болчарна, муха деш берш, الذين هم عن صلاتهم ساهون, шен хенахь ца деш, цхьа гӀопал болуш, дӀатуьттуш деш берш. Царна дакъазало ю аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قد أفلح المؤمنون, ма декъаза хилла и муъмин нах. الذين هم في صلاتهم خاشعون, шайн ламаз тӀехь АллахӀах кхоьруш хьастабелла болуш. والذين عن اللغو معرضون, эрна къамелах, къамелаш шайн мотт ларбеш. والذين للزكاة فاعلون, закат дӀалуш, сагӀа луш. والذين هم لفروجهم حافظون, шайн бехк меттигаш ларъеш. Иштта хьабуьйцу, буьйцу, أولئك هم الوارثون, уьш бу-кх уьш вераснаш. ХӀун ю царна кхочург? الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Фирдовс шайн кхочуръеш бу хьуна уьш. Цу чохь массо а заман чохь хир бу хьуна уьш. قد أفلح, хьан ламаз тӀехь хошуӀ, хьан ламаз тӀехь хушуӀ хуьлий, АллахӀ хьаставелла хуьлу, иман хьаладолахь. Иман хьаладаьллачу меттехь, тӀаккха эрна къамел дан ца ло хьоьга. الذين هم عن اللغو معرضون. Эрна къамел, цхьа пайда боцу къамел ахь ца до, и деш ца хилча, гӀийбат ахь ца до, бухӀтан, хьарам къамел цигахь дуьйцуш дац. Хьарам къамел нах иштта хьала ваӀа ларбелла бу уьш. Хьарам къамелна ларбалар со нахана лера гӀийбат дуьйцуш дац вай. Эрна цхьа пайда боцуш долу къамел хуьлу, цхьа бегаш беш деш долу. Оцу наха букъ тухуш берш. И ламаз тӀехь хьастало иза, иман хьаладолу, тӀаккха мотт ларбо цо. ТӀаккха хӀун до цо? ТӀаккха сагӀа дала дог догӀу цо, والذين للزكاة فاعلون, сагӀа дала дог догӀу цунна. Бусалбанийн гӀуллакхе хьажа лаьа цунна. Эхартахь шена цунах, шена 700 сов даьккхина хьалур дуй ма хаьа цунна. ТӀаккха والذين لفروجهم حافظون, шайн бехк меттигаш ларйо цара, хьуна гур вац цу цӀаллиг цхьа Ӏеса хӀуманаш лелош. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. Шайн зудашехий, шайн лайшехий, царах ларда ца, царах бакъо ю церан бехк меттигаш лар ца йича, кхечарах ларбо цара. والله تعالى أعلم. Ши шо хьалха цхьа стагана 33 рубле дӀадала дезаш вара ша боху. ХӀинца и стаг мичахь ву ца хаьа шена, мила ву ца хаьа шена, хӀун дийр дара те? Иштта далахь а, фима сагӀина бу, списочный сагӀина дӀадала мегар ду иза. Делча. Юха и хьан вогӀий, хьан вагӀахь а, тӀаккха 10 шо кхаьчча, 10 шо даьлча вагӀа а дӀалур ду ахь цунна. Дела вац боху васвас дайш ю шайтӀано ю дера. Ламаз тӀехь шайтӀано васвас деш ма ду массо а хенахь. Уггар чӀогӀа цо деш васвас ша ду-кх и. Цунна иштта хьан хааделча: «يا رسول، إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي». Ламаз тӀехь суна шайтӀа суна يلبس علي, суна васвас деш аьлча. Пайхамар, хинза болу шайтӀа ду иза. Цунна, فإذا أحسسته, хьайна хаалой, туьйнаш тухий, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ала. Иштта хьо ламаз тӀехь дерг ду, ламаз тӀехь воцучу хенахь хьуна цо иштта васвас дахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» али, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», туьйнаш тухий, «آمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا» ала. «آمنت بالله ربا» аьлча кхачаман Делига со иман, Аллахьан иман диллина аса, сайн Дела волу Дела. Амин. Суннат дешчун тӀаьхьа хӀоьттича фарз дан Фатихьа чӀогӀа деша дезий? Хьо суннат деш ву, хьуна тӀаьхьа фарз ламаз деш ву, тӀаьхьа хӀоьттина, ахь деша ца деза, хьо суннат деш ма ву. Отдельно ролики, видео елара, ялсамани журналти ючпа, иншаллах, я хьовса дой. Хьаж даллалц ахча долуш, ахча, цунах хьаж ца деш, дай-нана, йиша, ваша Ӏумрат дахийта мегар дуй боху. Хьан хьаж дахь ахча хьуна тӀеделла, хьуна, хьоьгахь далахь хьуна, хьуна ваджиб хуьлуш ма ду хьуна тӀехь хьаж. Хьайн хьаж де даккхахь. Бежний, уьстагӀий, котамий жижиг даа мегар дуй, со цӀахь ца хилча? Сайна и муха дийна хууш ца хилча? Или ца диъча гӀолехь хир ду? Хьо цӀахь ца хилча боху, понятие растяжимо ма ю. Хьо цӀахь ца хилча боху ду хьан. Бусалба нахана юкъахь Ӏаш валахьа, бусалба нахана юкъахь Ӏаш валахьа, хьан цхьа хӀума хетта ца деза. Цара урс хьакхачарна йиъниг, йиъчарна ваьлла хьо, бусалба нахана юкъахь Ӏаш валахь. Хьо керста нахана юкъахь Ӏаш валахь, тӀаккха, урс хьаькхниг бен юур яц ахь. Гегарлонаш хедош верг шех вац бохучунах маьӀна муха кхета веза? Шен умматех вац бохург маьӀна дуй иза? Ӏеламнах цхьаболчара цунна шархӀ ца ша ма-дарра дита аьлла, иштта аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара, и иштта бусалба вац аьлла, иштта маьӀна даьккхинарш а бу делахь, иза чӀогӀа дац. Дукхах дерг сан некъа тӀехь, сан суннат тӀехь вац бохург ду иза. Даккхий къинош ма дуй, дин чуьра ара ца воккху цунна, даккхий къинош а ду гергарлонаш хедош верг. Вай некъа тӀехь вац, вай гергарлонаш хедош хила йиш йолуш дац боху цо. Иштта уггар нийсо дерг иштта ду. Валлаху аӀлам. Массо а бусалба стагана гур вуй, бусалба нахана гур болуш бу ялсамани чохь. Делахь а церан гар цхьатерра хир дац. Уггар лакхахь болчарна гуш верг, уггар лакхахь болчарна, лакхахь лагахь болчарна хӀора денна гур бу аьлла, иштта деана ду, вукхарна хӀора денна, гур бац, гур вац аьлла, иштта тайп-тайпана деана ду цигахь. Делахь а ялсамани чу кхаьчча АллахӀ гур волуш ву. Имам ШафиӀис аца аятехь аьлла-кх: «كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون». Ай, керстанах Ӏайса нах буьйцу, уьш шайн Делах аса дийнахь дӀахьулбина хир бу царна гойтур вац аьлла. Гойтур волуш вац аьлча, цунах кхечу дерг хӀун ду, мантукъ и ду, хьааьлларг и ду, мафхӀум цунах кхечу дерг хӀун ду, бусалба нах гур ву бохург ду иза. Я маьӀна декъа. Валлаху таӀала аӀлам. Вайнехан Ӏеламнахана юкъахь хьагӀнаш хӀунда ю теша аьлла, и вайнах хилар совнах массо а заман чохь хьагӀ хилла ю. ХьагӀ, ШайтӀа уггар чӀогӀа болх беш хӀума ду иза. Дуьххьара хьагӀ лаьцнарг, уггар дуьххьара къа ду аьлла ду и стигалахь а, латта тӀехь а. Иблис хьагӀ лаьцна хилла-кх Адамца, шел и вазвина аьлла, шена ца делла Ӏилма цунна делла дела. ТӀаккха цигахь дуьххьара къа ду и стигалахь хьарчийна. Латта тӀехь а Адам шин кӀант, Къобил, ХӀабил бохург, эцу Къобило хьагӀ лаьцна, шен ваша вийна цо. И хьагӀ бахьана долуш дара и дуьххьара стигалахь а, латта тӀехь а дуьххьара хьарчийна долу къа ду олу-кх Ӏеламнаха. Цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла-кх иштта, жайнаш чохь Дала дукха цара иза. ХӀунда аьлча, «كل ذي نعمة محسود» олуш ду Ӏеламнаха. Да, муьлхха стагана цхьа ниӀмат лой, и ниӀмат цуьнгахь далахь а, кхечара цуьнца хьагӀ лаций лоцуш ю. ХьагӀ массаьрга даг чохь хьагӀ лацар иза массарна чохь ду, далахь а, лераме волчо шен хьагӀ дӀахьулйо, шен тоба до, сий доцучо гучувоккху иза. Цхьа хьагӀ, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца хьагӀ хӀун бахьана долуш лаьцнера? Шел и вазвина аьлла. ХӀун аьлла вазвинера Адама? Иблис аьлла, кхидолу халкъ аьлла. «وعلم آدم الأسماء كلها». Массо а хӀуман цӀераш евзаш хилла цунна. Дитт, тӀулг, дечиг. И цӀераш евза аьлла, и Ӏилма цуьнгахь ду аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вазвина ву иза. Кхидолу халкъ аьлла. И Ӏилма бахьана долуш, Ӏилма ниӀмат ма ду. Цуьнца хьагӀ лаьцна хилла-кх иблисо. ТӀаккха Ӏилма бахьана долуш, Ӏеламнахана юкъахь хуьлуш хилла и хьалха. Делахь а, Делах кхоьруш болчара, дог цӀена лелаш болчара, и хьагӀ охьа а таӀайой, шайн дог цӀандеш хилла. Цу ма аьлла, Ӏеламнаха ма аьлла, массаьргахь хуьлуш ю, делахь а, «ولكن الكريم يخفيه» аьлла. Сий лераме волчо къайлахьо иза. Сацайо и, дӀайоккху цо иза. «واللئيم يبديه» аьлла. Сий доцучо гучувоккху иза. ХьагӀ лаьцначунна хӀун дан деза? «اصبر على كيد الحسود، فإن الصبر كالقاتل», аьлла. Цхьана шаӀиро ма аллара. ХьагӀ лаьцначунна ахь сатохалахь, хьан собаро кхачаво хьуна иза. Хьан собаро хӀаллакво хьуна иза. «فالنار تأكل نفسها إن لم تجد ما تأكل». Хьуна ца гина цӀеро, ша-ша яга йога дӀайоккху Ӏа, дечиг ма ца тиллинехь. Хьо цуьнца къийсавала волой? Цунна дезарг ду иза, хьо къовса ма ло. Цунах цхьа а дарба дац, цунна аьлла салаваш гена валаре беза, на пушечный выстрел цунна улица вахар бе. Цхьаммо хьагӀ лоцуш хьаьнга гича. Шен тӀехь болх бан беза массо а хенахь. Делахь, Ӏеламнах цундела хьалха Ӏеламнах муха хилла, шайн Ӏилманца Ӏамал еш хилла. И Ӏамал цара ечу хенахь, церан дегнаш цӀанлуш хилла, дегнаш цӀанделлачу хенахь АллахӀца хоттаделла хуьлуш хилла уьш. АллахӀца хоттаделла волчун, ялсаманехь долчун, эхартахь долчун ойла йо волу стаг. Цунна кхечу нахаца бала ца хуьлу. Цунна гӀийбат ца дало, цунна нахаца хьагӀ ца лацо, хьагӀ лаьцначул тӀаьхьа тӀаккха гӀийбат ма дой ахь цунна, иштта дӀадоьдуш ду иза. ИбрахӀим ибн Хьарб бохуш цхьа табиӀинаш баккхий цхьа Ӏуббадашех хилла. «كان يكره الغيبة أشد كره», бах, чӀогӀа гӀийбат деш вацара, цхьана шена гӀийбат дагадеъча, «كان يغتاب نفسه», ша шена гӀийбат дора бах цо. Ахь муха вуьйцу хьенех? Хьо мила ву? Ахь хӀун дина? Ахь иза ца дина, важа ца дина, хӀара ца даьллера, иза ца аьллера бохуш, ша шена гӀийбат дора цо бах. Хьан вай шайга шорама шен-шега баьхкачарна, шен гӀалаташ нисдан хьаьжчарна, кхечарна ма бала хир бац хьан. Да, диканиг де, вониг ма де ца аьлча, ма ца долу. Стагана тӀаьхьа а ваьлла, цо хӀун леладо, цо хӀун ца леладо, цо хӀун дина, хӀун ца дина. Иза уггар цхьа сий доцу стаг бен лело долуш хӀуманаш дац. Делах кхоьруш волу стаг, хьекъал долуш волу стаг, цӀена стаг ву, иза шен дегӀ нисдан гӀерташ, шен Ӏибадаташ, шен АллахӀца юкъаметтиг нисъян гӀерташ лелар ву. Шен ялсаманехь пайдехь дерг вовшах тоха гӀерташ валар ву иза. И нахана лоьра а вац, нахаца къийса а лур вац иза. والله تعالى أعلم وأحكم. Нохчийн маттахь долу Къуръан деша мегар ду, мегар ду дера, иншааллахӀ. Тафсир санна ма ду, тафсир санна лоруш ма ду цаьрга. ЦӀена бусалба адамийн билгалонаш хила хуьлий? Хуьлу дера. Бусалба стеган билгалонаш. Цунна Ӏибадат дарехь, АллахӀ хьакъ цо муха дӀалуш ду? АллахӀан халкъан хьакъ цо муха дӀалуш ду? Шен хенахь ламаз деш, шен марха а кхобуш, шен шен Дала тӀедехкина хӀуманаш кхочушдеш, шен маттана дола деш, нахана ле ца луьйш, хьанал-хьарам къасталуш, бусалба нахана шен даллуча гӀо а деш болу нах. Иштта букъ бийцина, букъ бусалба муъмин нехан сифаташ дуккха ду-кх. АллахӀан Ӏибадат деш, шена гуш санна, шена ца гахь, цунна ша гой хууш. Пайхамар гӀенах гича, деана ду цу хьокъехь, цхьа дийшар ду цу хьокъехь деана. Делахь иштта хадош дац, хьуна пайхамар, цуьнан сифаташкахь, и хьадисашкахь ма варга везаш ву хьуна иза. Валлаху аӀлам. Зудчо тӀаьхьара корта бешча мегаш дуй? Зудчо тӀаьхьара корта бешча бохург ду. Зудчо беран корта бешча мегаш ду. Зудчо зудчун корта баша мегар ду, зудчо шен майрачун корта баша мегар ду, шен кӀантан корта баша мегар ду. Цхьа а галдаьлла ма дац цигахь. Со гӀенаш стаг ас Ӏама дац шуна. ГӀенаш туьдуш, аса лаьцна Ӏилма соьгахь дац, ас дешна дац цунах лаьцна. Дала суна со хьаьнга маре гӀур яздина дуй? Делахь ду-кх, ша дерг яздина ду-кх. Хьайн паргӀат хила мегар ду, хьайн доӀанаш деш, ахь дийша яьлла-кх. Вон ойла хилча ламаз юха дан дезий? Ца деза, юха дан ца деза. Ламаз чекхдаккха деза, юха ламаз деш иштта. Ца хилла ламаз юха дан бахьана хила деза. Кхин хьо ламаз волуш, ламаз дина, иӀада олу цара. Хьо ламаз дина, делахь кхин жамаӀат дина, цаьрца дан мегар, дан мегар ду. Амма со гӀо ойланаш, гӀо ойланаш еанера бохуш, хьо ламаз юха дан волахь. Хьайн ламаз даггара дан хьажа. Хьалал йоцу хӀума яа мегаш дуй? Хьалал знак йоцу чипсаш хуьлийла и, я ролтан хуьлийла и? Хьалал массо а меттехь жирга тӀехь хуьлу, хьалал ду, дац аьлла яздина дукхахьолахь. Кхин хӀуманаш массо а ма хьалал аьлла яздо деза а ма дац. Шура хуьлийла иза, масалан, я шоколад хуьлийла, массо а меттехь хьалал аьлла язда ма ца до. Жирга ду цигахь дукхах лууш дерг. Жирги а, жирга хьакъ делла хӀума. Ролтан, масалан, цигахь, да, цу чохь, хӀо цунах котаме, цхьа жир, цхьа цума хилла йиш ю цунах. Иза догӀур ду цу юкъе. Ларвелча гӀолехь ду-кх. Шера хиджаб хьатӀа юхаерза йоцурш хилча хӀун дан деза бах? ГӀалгӀай маттана ма. Хиджаб ваджиб ма ду. Иза хьуна лаьий, ца лаьий аьлла дац, йиш елахь. قل، ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها, ма аьлла АллахӀа Къуръан чохь. Шайн декхазаллаш гучу ма йохийла цара, гучуяьлла йоцург, юьхь куьйгаш аьлла Ӏеламнаха. يدنين عليهن من جلابيبهن аьлла ду. Юьхь корта тӀе туьллуш хӀуманаш царна чу туьллуш дӀахьулде аьлла, АллахӀа Ӏазза ва Жалла Къуръан чохь. ТӀаккха хиджаб ваджиб хилар Ӏеламнехан разногласие ма яц, къовсам бан бац. Ахьа ца лелахь, хьуна къа хир ма ду. Амма никъаб, ду-кх вай, паранджа, иза, ваджиб ду я дац аьлла Ӏеламнехан къовсам бу. Цхьаболчара ваджиб ду, дукхахболчара суннат ду аьлла, дезаш ду аьлла. Амма хьиджаб тӀехь церан къовсам бакъ бац. Хьиджаб ваджиб ду. Ӏоврат къайладаккхар ваджиб ду. Буьйса хилла. В исламе можно работать в сетевой компании, если доход зависит от продаж и продукции, есть сертификаты халяль? То есть процентном соотношении тӀеяьлларг, оккхул процент хир ю аьлла проблема яц, иншааллахӀ. Хьан лелош долу хьанал хилча хьани, хьан болх дӀайоьхкина хӀуманна тӀера оккхул процент хир ю аьлла билгалдина делахь, иза проблема яц, иншааллахӀ. ЖахӀалат ца хуьлу цигахь. Ва Ӏалайкум салам. АллахӀ диканца бекхам вайн массарна бойла, АллахӀ вайн шадерш Ӏалашдойла. Делкъа малхбуза ламаз деш, Фатихьат сурат чӀогӀа деша мегий? ЧӀогӀа деша мега мега иза. ЧӀогӀа дешачигахь ахь дагахь дешар, дагахь дерг ахь чӀогӀа дешар, дешча ламаз ца духахь деша мега иза. Амма суннат ца хуьлу хьан иза. Кхо ламаз чӀогӀа дешар суннат ду. Ахь чӀогӀа ца дешна ахь, маьркӀажа, Ӏуьйра ламаз, ламаз нийса хуьлий? Нийса хуьлу. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз чӀогӀа ца дешар, дагахь дешар суннат ду. Ахь чӀогӀа деш ламаз духахь ца духу, кхочуш хуьлий? Кхочуш хуьлу. И бохург ду церан. ЧӀогӀа пайхамарс чӀогӀа дешнарг чӀогӀа дешар суннат ду, цо къайлахь дезарг, цо дагахь дешнарг дагахь дешар суннат ду. Суннат бохург хӀун ду Ӏеламнехан, ахь дича хьуна ял йолуш, ца дича хьуна къа а доцуш бохург ду цара. Иштта оцу, валлаху таӀала аӀлам. Делахь ма хуьлла, пайхамар суннат тӀехь ма-дарра чекхдолу хьовса деза вай. «صلوا كما رأيتموني أصلي». Аша ламаз дойла, со шайна ламаз деш ма-гарра. «لتأخذوا عني مناسككم». Шайн хьаж-Ӏумрат белхаш соьгара хьаоьцийла аша. Пайхамар асхьабаш тӀаьхьа а болий, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз муха до, суннат муха до цо. Марха муха, массо а хӀума хьоьжуш ма хилла уьш. Цундела суннат тӀехь валар чӀогӀа беркате хӀума ду иза. Хьан дахар ирсе деш хӀума ду иза. Хьан даган дуьне, эхарта, хьан дуьне, эхарта та деш хӀума ду иза. «عليكم بسنتي», шуна тӀехь ду шуна сан суннатан тӀехь даза. «عضوا على وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». Суна тӀехь богӀур болу сан улле накъо, сан сахьабаш бу, церан суннат тӀехь. «عضوا عليها بالنواجذ», кхелашца тасалолаш шен суннате. «تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها», ша къеггина билггал некъ битина шуна ша. Ша битина болу некъ де-буьйса цхьатерра билггал ду шуна. «لا يزيغ عنها إلا هالك». Оцу некъа тӀе цхьа а дӀавоьзна ма вац, хӀаллакьхуьлуш бен аьлла. ХӀаллакьхилларг бен аьлла. Лекхачу АллахӀ лойла суннат леладар. Суннат бохург ду, пайхамарс муха деш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарс муха лелош хилла, хи муха молуш хилла цо, ваха хен малар цо. «كان يتنفس», кхуза декъа доькъуш кхуза. Пайхамар ара муха воьдура? ХӀун олура цо ара воьдучу хенахь? Хьан вогӀуш хӀун олура? Ламаз муха оьцура цо? Ша дерриг асхьабаш лардина вайна, хьан ма кхачийна вайнага. И лелийчарна дойла ма дойла вай. Маца даьлла вайна, хан яьлла ма яц вайна. Мисс кхаа хаттарна жоп дала дерзо вай. Дагардела, Руслан. Зударшна машен лелайта мегар дуй бах? Ӏеламнех къовсам болуш хаттар дуй, магийнарш бу, ца магийнарш бу, маслахьате хьаьжжина ду-кх иза. Хьо волчу махкахь маслахьате хьаьжжина. ЦхьаццалгӀа меттигашкахь зудийн машен лелар маслахьат долуш а меттигаш ю. Масала, цигахь машен чу а, машен дӀайиссаш, бераш дӀадика хьадалар, цунна маьрша ду. ЦхьаццалгӀа меттигашкахь дац. Машена цигахь та езаш хила, царна яха езар ю. Иштта олу, я машена тайинчул тӀаьхьа боьршна юкъе аварина хуьлу, цаьрца къамелаш дан дезар ду. Мохк маьрша бац, кхидерг тайп-тайпана ду. И цигахь бухахь болу меттиге хьаьжжина ду, иза маслахьатега хьаьжжина ду олу Ӏеламнаха иза. Амма хьалха дуьйна говр тӀе хаа мегий, зуда говр хахка мегий, ца мегий, хьалха дуьйна хьадогӀуш ду церан, дӀабахана Ӏеламнехан. Доцца аьлча, кхин галдаьлла хӀума дац иза. Хьо цу тӀе кхуьйту, буьйсанна массо а меттигаш ца лелчарна, хӀокху долчохь доцуш ца лелчарна, шен гӀуллакх дӀа а яьхна хьаеачарна. Ӏуьйра ламаз шен хен далуш дац, хӀуъа дича баха. Ӏеламнаха муха лардо иза? Дела ларво дара. Хьан цунца хила ма-беззара бала ца хилар дела, ца ларло-кх. Хила ма-беззара. Хьо нагахь санна Ӏуьйранна цхьана балха вогӀуьйтуш ву, хьан балха вогӀуьйтуш, нисса бахьа даьлча хьан ца кхаьччул тӀаьхьа, хьуна выговор язуш ву аьлча, аса бахьа даьлча дӀа ма воьду хьо балха. Буьйсанна 12 даьлча хьо сменехь хила вуьйр, ас буьйсанна 12 смене воьду хьо. Ца воьду ала? Цхьа хьайнехкий цхьа вовшахкхета вуьйш ву, а цхьа серьёзно цхьа хӀун цхьа ву, а цунна хьо хьала дӀа а гӀоттий, как штык солдат санна дӀахӀутту хьо ван воьду. ТӀаккха АллахӀ хьала Ӏазза ва Джалла дӀа хӀунда ца хӀутту хьо? «Ва ма къадаруллахӀа хьакъкъа къадрихӀи». АллахӀ кхоччуш АллахӀ лерам ца бар ду иза. Хьо ламаз дийш ву, хьан будильник цхьаъ, шиъ, кхоъ будильник дуьйлан. Уьш чӀуллечун кхечун ала а, со самаваккхалахь, со самаволуш ца хилахь. Со валуш вила вац хьалхе дӀавижна. Хьайн агӀон лело веш ма ву, хьо баккъал цунна сагатдеш валахь, хьо гӀатталур вара ван. Хьо баккъала а хьан дахарехь, хьо йоккха меттиг дӀалоцуш ламаз далахьари, хьо гӀатталур вара ван. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Дала. Ша вахте болх бан шина баттана веана вара бан условиш чӀогӀа гӀийла ю. Кхузахь ламаза цӀанваларца мусафир санна ламаз тӀеоьзда дан йиш юй. Хьажал, Ӏеламнехан къовсам болуш хаттар ду иза. Мел хан ю цигахь барам. Шина баттана ваханехь дукхахболу Ӏеламнаха, хьо дӀавахча, хьайн кхоччуш ламаз де боху цара. Делахь а, хьуна ламаз эцар цӀаной хало долуш и делахь а, ламаз дац де дац, тӀетӀуза дан йиш ю хьан. ТӀетӀузаш ламаз дан йиш ю хьан. Хало йолчу хенахь, хьашт долчу хенахь, пайхамарца дина догӀа догӀучу хенахь тӀетӀоьзна меттиг ю. Хьуна ламаз массо а мегар ду хьан когаш тӀе. Хьан мача тӀехула массо а дан мегар ду. Лекха хьан цӀокан елахь, лекха хьалуш, хьан кхоргел хьалуш, хьайн мача елахь. Хьайн Далла кхин малхбузе цхьана хен чохь дийр ду ахь. МаьркӀажи пхьуьйри цхьана хен чохь дийр ду ахь. Ӏуьйра ламаз шен хен чохь дийр ду ахь. Иштта цхьа тӀетӀузар ду ахь, иштта хала далахь хьуна цигахь. Амма дац ма де, хьо ши бутт баккха вахана валахь, валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Ва тӀаьхьа тӀом бо вай, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Шайхас тхан цхьа дош ду олу: «الحديث معكم شيق والوقت ضيق». Къамел шуьца дар хазам ду, делахь хан готта ю олий. والحمد لله رب العالمين.